chigali amago chigali bamuhatire birore uchiga ali kuchiabu harafu tu amanya konyora umwana siasa ogenda oikaransa buja kabisa urangiria committee baikaransa committee yiga nere guchikonda bono barabwo abana inchi abaiga iko baligeretinga nabwate kenda gotoa bagosoka guchisiko bamanya guchaka nga atariaye nyarebe bono kwanyora umwana siasa uchakire korengera ringa bono linda abantu abanale guchikokorera emirimo kaki nkeke bako ngorokia erakini ekero Matilda obusibuli bugwaka siasa mbugwente koba asigete elimiti nero nayo mwana se tonyora libaganga yokwenda se body amugote na okora moyo mino gokwenda sigitugusalio mini lieta gokwenda sigitugukwa na mangana itamabi agusalio mulembe lakini ne ekero chibitu ne for example ikulire igoro erumbe ya lera bona inchi nigo yanyolete ebituno ebitonga sisavali yabyo kwendo mabei ukutangwa akomochwa magina egusamba gwechi kwegali para ibintu nibiga ine inkibiko toroki n'urukinga siasa nibwacho gusuburi asesi ya Kenya na inkiki cyo korekana era yokorekana muchando gutyo oene kiwasi chenga kechiga amanyinga witika ikina kiguchi kyabege ntekebe piasi amangana yo buni usamangana yokolinwa ubosiboro boiga ikiagara ngo nyororinga asuku ngusana nakoli ose ekero bagotema kumenyokia abantu abaiga abana abantu baligeti kogenda bategero mwana siasa kete abantu bachire bachikorana andake o matiangi ningoyo iga sifuna noro lyoyo Rigathi Gachagua noro lyoyo Rais William Ruto noro lyoyo kero abarai abaiga beso kiri batekoro sino mbunge tekoro no museneta onyonka gusoma museneta okongo kwanyoranga ekero katika harakati za kukimbia baminyoke barongo morayo yigalero nkia kale gukwana at least ndabamumanya kwama kwanyoranga mbaroro barabuba kanire batanganira ali baminyoke abantu no moro muntu yo kwamnyoki no muntu korweba ngo no muntu ogendrete gusanira anyore oburayi obuya gose no mwana nchi ndebwe siko waido esokyo tebanga tigane ndendo oburayi gete no nchi nginyo rutekero nare ngomoke tize mojiriti yake umbu actually tuachite gose sports to kurwa roto kanyora ambata karua murabi kama kili PLP timekecho ringena Kenya tukanyora ambata karua gari ke umbu echiro kuligere na intubuna abana basini ni miaka 10 gokuligere kwarasi omuri kwara amainena kyakorokana konyorori chinga kibunde chekere vurugu egotokia abantu mbale bakubuneka amagoro abantu mbale bagutigerwa chingo machie mioro ichiamagena abantu kwanyoro umuntu hakiri gusono kubuse neriso lakini bana Matilda bakabana abanyina abagotu kwanyora abantu batachirwe inchengo koboliga Matilda yes telibu yako ikaransa mwaoligerie TV omororo muraje kwata iteli bakwanda kubunwa amagoro sokoro murayo yiga kwabire goko mororasi TV kwa igure ngo charega bosongo munabono capital round about is bakureka batini ningi kira tutira kuro igo chikoranga ki Rais William Ruto na kiakorokana onye Rigathi Gachagua na kiakorokana niwete ngo kubutori nyago sira Raila Odinga na kiare kororekana kubutori kunkoro kiagera omurayo chire sokore kero ekero mugakora rire Simeon Nyachae agachire busi ngakimwari kwesoki abantu bari basoka sobo sana ekero moko ngomurai gete ngochare getigete ngochare usene stadium mugaiga okogenda ororo ikiagera abarai abaiga mbali okogenda wakirwa enchege ntokia kiare kongo kia Simeon Nyachae paka naminyoka agotera kuri kwabugete naki Simeon ni omwana nyanduzi amarange tia ke muntu nakie kibono sokoro muntu ndebwe singo minyokara chikorana ki uyo iganimo abari abagamba gete kogenda basange birengere byabona abananchi bakwane n'abananchi babatenga ere iganaiga abari inkororo buna yabo nyamwana siasa murara ke baso chinga kinchirare gosokyote yaba Kenya chipese chabekuru ase budget kusase project gete chinga neiga ose mi abantu kwa civic education ebintu bunedo nkikiragira abananchi mbesokya ninki ekogera bagusagano asichinga kichiga nkibagutangirwa baragete tubaigachinsemo omanye tekero kuligeria amangaiga obo babwate no bunge sana na umungina narogosoka arunsa ligo nkiakorekana era tamanyeti tabugati kende tabugati bube tagaleti bube ngaki njenenye no nkorongojo gwakera kura gose Matilda era hasoka seja ku mwana siaso kuru Geoffrey Onsarigo
amorole ngekia mapema akuyunga obe oyunga daktari Matiang'i tigansoke morole tigansoke morole Dr. Ruto tigansoke morole gusikaruzo tigansoke morole you see bono erukuga ni kwaita mai lakini ogenda wakuligena obunoko bako oiranaka kabunigete bono inki ekora amangana yoboni akitoko ya kuona and why do you think freedom ya siasa itayomia Kenya 0702 karati ko saliko ekero segie ye koba roji bachire korro umurai oyole batai ono ya maire ko ikira ese abantu kete kabeire ba kirgosena magina oyo kubaka ningo gochoba 0702 a double 669 016 1177 Kwana gani chuchu ni gatembe hello 81 yes umwana bweriro wa madilda no koro bwakire be dynamic sound yes bwakire mwaka karibu umwana mtu kwa budi swali ligi ya obo abantu bako barenta n'abarayi nabo bakwaga cyo boni yes nabo bakwaga cyo kabira Bunabono liro balito bu ebeneke weka no koboria gwakire no koboria wakire na mire ndimogo taro koboria bugabana enyomba getema gote bango saligo ni gale nyomba getete na to kwanere bono buni no bo chakira bu kwa mako jakwe ka ntwana kinyomba getete takiti wetero murayo yo gatino kurwaroro yes obo ni gwamana koruo gweje mwana inti kari ko bo mouni ngonyo morai te ko ko bagenda kieke omouni inde namcho kwana ege kogera obo ni obo go chano mwana morai ko mouni mwana bona kyanye ruto ko bona bona peni ne kero kyaye mwana inti ngo tenda mwana inti ngo tale gusi oyo minto mwana minto makyanya mwana kwanga ari kama ninki teri go chagusi ikobo no murayo koreto bouni uno murayo ko to bouni muna bono kora muri maga ateke to komanya mo tata kwana tete bantu bagendo no kwa umanyo mwana minto bono kenye ge kolento bouni omuntu mwa ko gendense anda barai Dynamic sound ya Konge Central Complex. Chano jangie. Asante sana Dynamic sound ya kurucheza mcheke Konge Complex. Virengeli mwana nchu mcheke libono mambia. Ibia ga embiru bibi mwanchu moteli ya setu ya gatembe mambia bwana. Good morning hello. Atoto hansa gatembe TV and radio every nchu. Lo gatembe hello. What? Bwakire gatembe. Bwakire dada. Dada kwa kwa dromo tata romuya. Barongo sabuni. Ninja charge barongo sabuni no mungina kanyanja barongo. Kwa ne virengeli bya monene. Tata kwa dromo tata romuya omorayo bwana tabe tabamo abata mahana magane. Nenda kama maganda leo taliba musongera. Keja kwa na tiga ende gita. Yes. Sana. Gese gwato iri birengeli barongo sabuni unakuwa kwani wakolire. Yapo kwa mwana kwa morande na mkwani kabisa. Mbuya mono sana barongo sabuni. FM. Yes. Awaliongole K20. Karibu sana kuruja Geita. Na kibono Bwakire. So mwana uyo. Yes. Na ne nkorogo uyo kuna kubaha. Nkoro kwa nkorogo tindi koro kwa nkorogo. Straight tika uplichi italiane. Ngagende sumuchatara. Karibu sana. Ono lenda barayi abana bakoreta jiguni machete kunya koruani abantu. Yes. Ibaga abantu omurayi buronge na chita matangande bukinya bikomu alia. Yani mumanya kaimu kalenda kachaka kuku. Aya Nyaberi Ongoro. Umusato nda. Nyaberi Ongoro. Kera tugu kwana ntuli kwata maliye tabarai. Never.
Ego kurwe birengera libyago ntuliko leta muraye sembe yo. Never. Aya watu tigankwane. Yes. Wala rende bama na kreta bakuni kijaje kurwa. Bante samatanga igona bara bakare tekiguniyo. Yes, igo muchando bwa obuni nabarai. Nabarai. Sante sana brother sibengeli yako konambia. Mwacho patigeli ekero mwatigeli yago kwana. Birengeli bya unabona ilieteli ya radio mwana siasa. Intuka iga ansegeta seni kiaga tembe. Ntubwa tiri bagali watura ibine birengeli mwana inchi. Ntubwa tubwa mate nangana ingaune yo. Gatembe hello. Hello. Bwakira bya. Ukiyete bya? Yes. Ya wana wiki Nyamira. Nyamira County, karibu sana brother. Ya kwa kwa ndio afanye. Yes. Ana nkedi ndio na ite na ili ya babuka nabara ibanda ko nakarazo kimara yende. Apa ndo tanani abauni abisa ngite. Yes. Basali mbasho bali kwa bwata. Bali kwa kuna na rumba na useba basali bajiro. Nikiekora baskali batali kubwata abauni abo. Ate ngito mara ngwa kana ine ngate kwa kwa bali bate ngita basali ababake. Amokara bantu gitiga bale abigete usiyanga gitiga baliwo paraba kotaiga mo bakuna bono barbange serikali nende n'ukubiri bataro Kai, ikaba udi bange serikali nande? bana bange serikali senye joroje kere asange koroko nyana ba pare ko nyana serikali mbachoma Sukake go iga sinarot nene enyambu enkungu ya tindegetu. Sare. Ujigwa tinde kada? Noroch onsari kono roche nyambu enkungu ase tinde kireiga. Yes. No akesi mitego so. Mamake muntuma. Ese go so na vera so. Ningo kuchio tinde kachinyamba. Onsari go mwana ona kino bira roko. No kale bubaya tukali muntu muya. Getemba lo. Yes, wakira bya. Bwakire bya baba, karibu. Iko kulenga ntubwa Matilda kemtere. Ozariko gake namwe barakindende mumata mubyari. Byamano sana. Bano mujano zaliko mete nabara ya bana bachi boga na isha bauni baba sero besa boke go baso akole to muchando. Yes. Muchando nabarai. Iko muchando bwa bauni taliba na inchi nabarai. Ya nabarai. Biregal bya munguzi minto bono mambia. Etano na ibere chinsa igore chinsa ibere. Etembe hello. Kenya ba minta. Karibu sana umpaba Nyakangi aka Ekiage Kiabachoko. Omukenyo mo osikie umutangazaji abantu abatata bakora ibintu kabere naende bano baramungo ko bakora tipo ngane tiki bago bano bakora ko bakiki bago tikungwani abandi. Abantu umwana mu Kenya basake Ene magete ke kocha o ikia magete o chichoto te buna tagete e usana kama no ko kuana ni chama chama no chama ko te chama ko o mo te chama ko kuana tumbo ngua el kuana ya eto ngo ndu kia ko to kona mna bona ba tu to ba chitu ka bakagenda bakagenda na ni ka tembo te ba manu mo Kenya Igombanya gocha. Ya mnyoza apeke to tai tawa to bali to to yeto na chichechi ambe to. Eke bachikuruta bakaba tabanga abantu bachiete mbanya kuirana. Getembe hello. Matilda ke mundo. Bwakire. Oje ba kubete kumbe go ara yanzaliko. Oh. Okay. Wanya ngoro ne ko rubenge Samido. Ne ke mena o mena bara. Enga kibago chabarai. Ko mena bara ye kada ba ko juni juje ko jarime guteno. Abana ba mayo. Aye kero ko ate ko ngari murayo mwana ene aroro. Igonga iya bana baba bagotoka. Bana baba tate bagotoka baba ko bakare buyo meta seba meta wale one ka ise kijiko bajora yo ne. Ngoko bana baba baraye bako na ngumbu tuwati kana agenya tuko na witana. Ige mecharo na ne juni jiko mainu. Na ikimbe.
Tali chiuni, omaete unsaligo. Embu yakwa na chiuni aetiga ibine bure biaye. Ukwani bya mwana ya. Ngetembe TV radio hello. Atuwe tembe. Yes, Charles Miraji. Oyo nentakana yo mongena. Karibu sana nitakana kurudi Sonsombi ya sana. Asomo jada mwarete. Abarayi baito. Yes. Genda atabe kuruguru bakanza. Urubu ni bwacagete. Yes. Turayigumbarenga babwatiru bayiri kotini bakumeru ba. Okay, yes. Yatoba batabe uno uchunguzi. Ndika uchunguzi yakwara. Yungumbi abakalete. Barenga babwatiru bayiri kotini. Ore karamba bwatetu. Barenga bayiri tu bayiri kotini. Omabi yabete igoro. Barenga babwatiru kurwa. Ayatera kali kutoka. Kandi kiko kubeta kali mana yatera kali ingi. Igomba matigasi yabo. Kulendo mwana inchi. Namba wana serikali njanje mwana inchi. Okay. Ikiara nyondi yanje to mwana inchi. Kama mwana inchi taguma mondo betengo tari chama kitego kwa kwani. Niona serikali njanje mwana inchi. Nje tigamba tebu nombo bani tiga serikali yabo na bunge. Amangana chabe na makomu. Banyaba na baito mbako manyeki bagokora. Abana baito ndio bataumia. Ndimo serikali. Yaterekele chama. Nakawela likanya. Okay. Umwana inchi amwe. Mangana maya sana. Serikali kuamua. Mapema. Into toko tigero tuamwe ni mutoko chora. Hapo ndio mwayo. Yes. Ntenyo ndio wananchi banja. Kunde bwenzi pi okoriya bauni batanga ibya mabinde. Muntu itawa sawa choro buno mwana siasa. All right. Kusiko. All right. Agende chiko na la sawa chiko choro na chiko itaba abantu. Abuno mwali mbya mo. Yebono sana nitakana. Karati gentakana. Nitakana yo mon. Nitakana. Devi. Kwana tebanga serikali retale nditi abantu baye. Temanye tigasi yabo. Okay, te kore tendekero mwana inchi abeke rumo sigari okomolenda mpaka mwizo. Ebi mbiko nyale kana nkoroko mbiyemo sana. Okay. Asante sana nitakana yo mongena se. Sana. Akotenga onye serikali gwancha polikiro montai gubusuri buwai. Onye kiama kiama B kiama C kiama kiro montata ale unaganiti. Lakini mwananchi atigiruli bagali yo kwa mwana kochora. Alibu soblevo kurukunga bwe siasa imi ya Kenya. Ile kemero getano na isano ibere chobu tukre chinsa ibere chobu no mambia so betwani. Igoje ka isado choka magana maya sinchire yubo kangaru mega tabe faima. Lakini onsaligo Sokoro ibere ngali bya mbiri bigalo chakani. Onsaligo tato mwana. Usasi ndio tengana nyingi tuya kwa kama ja Joseph. Okay. Akangana kama nako ibere to jiko ngita para. Sawa, lakini ana kitaiga kitaka kinyiri. Ya nchiyo akangana kama goka. Twende moto dada. Ona kangana kinara koko tebya. Yes. Ngabana bunaka okonyora ngatura masabiki agetembe. Uma akonyora nga agose abararigete besudikete ngocha bakarasi geto mukutano. Tumana kominyoka kubarura. Uma akonyora nga ino mogo tuita nga abali abakarasi gete. Estaili inengiya. Njendo chenga ebintu bibyala kokolekana Buganda byakolekana chusi kulwaro bigacha Tanzania ebibire Kenya bonoiga bantu abale wanje burunge bae abantu bosibole sengecho Kenya njanya orto bosibole pero umuntu akole ibintu bya campaign ya batike koro kiwo goitana na inde bone kero konyora nga ninda seti mbugete gose rinda mwana inchi tarasi mangana bunkwa ekura abakonyora no onda asole lakini indo mukutano lakini iko nage ko ngana nakibago kwana singe na bwate gusega singo kora lakini ko maya konyo anga bano kwa minyo kiringa tini ko cha kwa kura. Asante sana brother. Yabantu tingatwara ubusira ku twatito muko kwa ndesa ndo nso kusoka paro ronde bwenso. Impo ya mono sana Joseph Nyantara sante. Basi wono ndushinga Matilda nomuga konkorko chiakani rigaiga. No nya chiakani. Ko ngenda tura samungana magia. Matiri tata tenko boliga nse kieri ya to corona iseti ya yubono ntuli bono ya twara uboligerio bya no botegerio bya ankoro kwa Matilda okay muga MC ankoro Ruth Mtongo chara sigi keka sama kwa Geoffrey Nsarigo asante sana etuwani etuwa bwatene
Asamiro Nyanche Samuriende akona Eugene Matogo na boigo ayo manyane kura senso muri TV baadaye ni mwana nyoni gose request